Maleifua mai Samoa, fanuga lelei ma le matagofie mai le Atua. Afio maia se i o tatou tapuai i le Atua. O le tapuaiga i le Atua. Faauta mai, ua ou tuuina atu i ou luma i le aso nei o le ola ma le manuia, o le oti foi ma le malaia. I la'u e fai atu ai ia te oe i le aso nei, ina ia e alofa atu i le Alii lou Atua, ma e savali i ona ala, ma e tausi i ana poloaiga ma ana tulafono, ma ana faamasinoga ina ia e ola ai, ma ia faatoateleina ai, e faamanuia foi le Alii lou Atua ia te oe i le nuu e te alu i ai e fai mou. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamalu, o le Atua e silisili ese, matou augani i le faatasi mai o lou lava Agaga Paia, se i tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu i lenei taeao fou, ina ia matou tapuai atu ai i lau afio i le Agaga ma le faamaoni lava. E iu mea uma matou te faia i le viiga sili o lou Suafa, nei e faavavau e faavavau lava. Amene. Tatou mafuta i le Atua e ala i le tatalo. Matou te olioli, matou te fiafia, matou te faafetai. Pe afai e matou te ala ane i le taeao, matou foliga i lou matagofie, a o le malamalama o le aso fou, matou vaaia le tausani o manufelelei i fuga o laau i lona matalaae. Galuega mamana ia a lau afio le Atua foafoa. Matou te iloa ma mautinoa ai, e paia oe, e mamana oe, e mamalu oe. E faapopo foi ni aso ua, a o aso folau e le tuua. Faamaloulou mai lau pulega, mai ona ao i lau aufaigaluega, toeaina ma le nofo a toeaina penisone malolo, tiakono toeaina ma le aoao nofo i faafeagaiga ma le lautele o lau pulega. A o Samoa aoao mai tulagi e fia o le lalolagi ma le laueleele, se i o matou molimauina le Atua. Lenei taeao ua maua taeao manino, taeao totoa. Ai lao ua maua, malo afua, malo pule, malo lufilufi faasoa i lo matou ola. Faafetai i le Atua lenei avanoa lelei ua mafai ai ona matou mafuta ia te oe e ala i lenei tapuaiga. Fai ai matou ma sui o lau aufaigaluega aoao i le laueleele, aemaise Samoa aoao i itu e fia o le lalolagi. Ke matou to manu ia te oe e ala i le soifua ma le ola, e ua afua ai le aso. O a o matou tagata na o ni foe e faaee le ama, le taumasina foi i lo matou ola ma lau pule tō ma lau pule faasoa. Ae a lenei taeao? Ia ua atoa lau o le fou, ua matou tepa i ula ma taga i ula ma putiputi ula le Atua. E ala i ou manuia faaifo mai lagi i le soifua ma le ola. Tai le Atua, Pe matou te faaleo pe leai ua loa ona e silafia leaga o au meaalofa, o au galuega mamana ma le mutaaga o au galuega na e faia ai le tagata. Te malamalama ai i tumutumu o matou lauulu, e oo i le alofi o matou vae. E taui la o le saua le va sa matou faafetai i lau pule faasoa i le tino i so se auala. A o le taulaga manino e tutasi, o le tasi ae afe a o le pulou o le ola, na e ufiufi ai le laueleele ma le lalolagi atoa e ala i lou alo. Ua maliu ma toe soifua manumalo, ae a lo tatou mafutaga ma oe Tama i le mea o lo o tausinio i ai le lalolagi kerisiano o le ola e faavavau. Faafetai lau faasoa i totonu o matou aiga, mafutaga matua ma fanau, so o se mea le Atua, matou te le o fia ai pe fia feinu. O lo o matou lafoai lau faasoa i meaai o le tino. Ia faasili le Atua o matou agaga. I galo le lalolagi ma mea o tumu ai, e aua ne i galo oe, le ou le ola. Ae paga lea le Atua, pe matou te faaleu ua loa ona e silafia mea uma. E tau ia ina saua le va, lau faafofogaaga le Atua ua matou faapea ane, foi lava i le viiga ia te oe o le ou mea uma. Paga le tapuaiga e vaemagua, e gasegase a Malo e pei ona i ai Samoa le Atua, ua loa ona silafia e le lalolagi atoa mea ua tutupu. Tasi lava le sufaga na oe le Atua e matou te ifo i ai ma toele e toe faafou olaga le Atua ia tatai ia te oe. Ua le feia o matou loto, o matou leaga, o tuuinanauga o le lalolagi e maimau ai le ola a le Atua. E taumafai lo matou ola e matou te mulimulitai i au Afioga Paia, aua o le sulu i vae, o le malamalama i ala. Le Atua faamolemole, e po lenei aso o matou tatalo i o matou leaga e le lanu le Atua, a oe o le Atua o le faamagalo. Tina na matou leaga le Atua ma matou sese, ae muamua lava lou alofa ae telegese lou toasa. Matou valaau le Atua. Tapuaiga a fai nei, matou faalogologo i le fetalai mai e ala i au auauna. Tau ina ia alu ma le manino i le matou faalogo e tulituli matagau ai le ufi a le tamaitai i lo matou ola o totoe lenei laueleele. Matou te tautua ai ma le faamaoni ia te oe. Toia mai le lagi au faamanuiaga mai ona ao lau aufaigaluega totofi i le toeaina Tama Penisone Malolo ma le aoao o lau Ekalesia. Le Atua, o oe o lo o i ai le uto seia e faatumu le uto, tafolau ai o latou sa i le laueleele. Lau galuega paia ua e totofi ma faafalelemalu ai ma nuuesea ai, ona o le upu folafola a lau afio ua e valaauina ai i latou. Maua lo latou malosi i le tino, e faasili faatumu e lau afio i le agaga, ae a lau upu folafola. Faamanuia i o latou faletua i le galuega na e avea i ai le Atua o le fautua, ina ia toto ni fatu le mafutaga o le talalelei, lulu ai ni eleele lelei ma fua mai le galuega. Taolaola lau feau i le laueleele. Faamanuia i e o mamae ma mafatia, pa togafiti, vailaau, fomai, o tamaitai ma alii, ma e i latou o e tuufaataleni e ala ai le soifua ma le ola maloloina o lau fanau a le Atua. O i ina e ala ai lou mana faamalolo. Faamanuia i fanau a Samoa i feau ma galuega ma aoaoga a le Atua mo le lumanai mo a taeao. Agalelei i lau afio i so o se mea. Faamanuia i totonu o matou loto i fale aoao le Alii. Maua le manuia fanau mo le lumanai, taeao o aiga, le atunuu ma nuu aemaise lau talalelei. Sauniga o totoe o lenei aso le Atua. Tautai folau oe, fofola mai lau tofa paia ia uluulu matafolau ai lo matou ola faatuatua ia te oe. Ia a ni aso o totoe o lo matou ola auauna ia te oe lo matou Matai. O le viiga faaneetaga e foi ia te oe le Atua Tama le Alo ma le Agaga Paia. Matou tatalo ai. Amen. O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua, tusi filifilia mo lenei taeao, maua mai lea le tusi a le Teuteronome, mataupu e 30, a o lona fuaiupu e 15, faagata mai le fuaiupu e 20. O le a tatou faitau felafolafoai i ai. Teuteronome mataupu e 30, felafolafoai tatou faitau mai le fuaiupu e 15, seia faagata i le fuaiupu e 20. O Afioga Paia a lo tatou Atua, faauta mai, ua ou tuuina atu i ou luma i le aso nei o le ola ma le manuia, o le oti foi ma le malaia. I lau e fai atu ai ia te oe i le aso nei, ina ia e alofa atu i le Alii o Atua, ma e savali i ona ala, ma e tausi ana poloaiga, ma ana tulafono, ma ana faamasinoga, ina ia e ola ai, ma ia faatoateleina ai. E faamanuia foi le Alii o Atua ia te oe i le nuu e toe alo i ai o. Ae afai e liliu ese lou loto, ma e le faalogo, ae tosina oe, ma e ifo atu i atua ese, ma auauna i ai. Ou te faailoa atu ia te outou i le aso nei, e matuā faamamatia outou, e le nofo tului outou i le aueleele e tupu ia te oe Ioritana, ma alu i ai e fai mou. Ou te valaau i le lagi ma le lalolagi i le aso nei e fai ma molimau ia te outou. Ua ou tuuina atu i ou luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia. O lenei, ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau. Ina ia e alofa atu i le Alii lou Atua, ma e faalogo i lona siufofoga, ma ia e pipii atu ia te ia, auā o lou ola ia, ma lena te faafualoaina o aso, ina ia e mau i le laueleele sa taoto ai le Alii o lou tamā, o Aperamo, ma Isaako, ma Iakopo, e foaina atu ia te i latou. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau atu ia te ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Ua filifilia le fuaiupu e 19 ma le fuaiupu e 20 e fai ma matua o le a ou faitauina. Ou te valaau i le lagi ma le lalolagi i le aso nei e fai ma molimau ia te outou. Ua ou tuuina atu i ou luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia. O lenei, ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau, ina ia e alofa atu i le Alii lou Atua ma e faalogo i lona siufofoga, ma ia e pipii atu ia te ia, auā o lou ola ia, ma le na te faafualoaina ou aso, ina ia e mau i le laueleele sa tauto ai le Alii i ou tamā, o Aperamo ma Isaako ma Iakopo, e foaina atu ia te i latou. O le manatu autū ua filifilia mo i tatou Samoa i lenei taeao fou. Filifili le ola, ae le o le oti. Filifili le ola, ae le o le oti. O le tusi o le Teuteronome, o le tusi lona lima lea a Mose, taua o le Torah, A o le uiga o le tusi a Teuteronome, o le Tulafono lona lua, e le o se Tulafono fou, ae o le toe faamanatu ma toe faamalamalamaina ma ia totoina i loto ma finagalo o le nuu. Tulafono a le Atua na foaiina ia Mose i Papamaa ina ia savavali ai lona nuu. Lea ua sauni le nuu o le Atua e ulufale i le nuu folafolaina, le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli. O le laueleele e fai ma tofi, foaiina e le Atua mo ona tagata. A o se Atua ina alofa, aua ua silafia e le Atua e fetaiai le malaga a le nuu ma Atua ese, o Atua faapaupau, o tupua ua ta, o tupua, o Atua e leai se ola, ua na o le oti. Fofola e le Atua lona alofa tunoa mo lona nuu. Le tusi lenei o le Teuteronome 30. Fofola ai e le Atua lou nuu ma le feagaiga, o oe o lou nuu, a o au o lo outou Atua. Pe afai tou te fetaiai i le ala ma Atua ese, lea ua ou avatu ia te outou le ola ma le manuia, o le oti foi ma le malaia. O a manuia o le Atua ua foaiina mo le nuu? E le maua manuia ina ua e tausi poloaiga ma faatuatua i le Atua, le Atua o outou tamā, o Aperamo, o Isaako ma Iakopo, ma ua avatu i ai le feagaiga o le manuia. Afai tou te tausi poloaiga, e manuia le nuu ina ua faatuatua i le Atua. Ua na o le ola ma le manuia e fetaiai. E le gata o manuia i le tino, o manuia i le mafaufau, a o manuia i le ola faaleagaga. Poloaiina le Atua, tausi poloaiga ma tausia sauniga o le ola tapuai o lou nuu ia te ia. Ae afai e liliu ese lou loto, ma e le faalogo, ae tosina oe ma e ifo atu i Atua ese, ma auauna i ai, ou te faailoa atu ia te outou i le aso nei, e matua faaumatia outou, e le nofo tului outou i le laueleele e te sopoia atu ai Ioritana, ma alu i ai e fai mou. E liliu ese loa le tagata ma le Atua, ua na o le oti ma le malaia. Ua leai se faafualoa o le soifua. Ua le manuia foi le eleele ua foaina e fai ma tofi. Pe afai e liliu ese lou loto i le Atua moni e toatasi. Talofa i le nuu ua avatu i ai e le Atua le filifiliga. Pe filifili le ola ma manuia, po o le oti ma le malaia. E leai lava se isi o tatou E fia filifili le oti ma le malaia, ae naunau le loto ma le faamoemoe mo manuia o fanau, manuia o aiga, manuia o nuu, manuia le Ekalesia. A o le luitau lea mo i tatou Samoa i lenei taeao fou. O a mai lau filifiliga? O ea alafai e filifili e tausi poloaiga a le Atua, aemaise o le agai i uta i le vao, o le tofi ua foaina mo le laueleele, a o manuia foi i le gataifale, e manuia le tofi ua foaina. Samoa e, pe a filifili le ola, afai e te filifili le ola, o le filifilia lava lea o le Atua ma faia Lona finagalo. Talofa e Samoa, ua matau, ua i ai isi ua filifili le oti ma le malaia. Talofa i le eleele ua fai ma tofi o si o tatou atunuu. Vaai i tutū ai faatagata o tupua o nuu ese, ina i faoa e nuu ese lou tofi ua foaina e le Atua mo oe ma au le tagata Samoa. Manatua foi lona faavae. Faavae Samoa i le Atua. O se faavae na filifili e tuaa ua lago mai tiasa. Ua latou filifili le ola mo Samoa. A o se faamanatu lea mo i tatou lenei taeao fou Samoa e. Vaai lau filifiliga. Pe le ua filifili ea le oti ma le malaia o si o tatou atunuu. Faamanatu mai le tusi o le Teuteronome, se i toe toto poloaiga ma le finagalo o le Atua mo si o tatou atunuu e manuia ai. Ua mai lau filifili. O filifili le ola, o filifili le oti. A o Iesu Keriso lava ia. O le meaalofa a le Atua mo Samoa ma le lalolagi atoa. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola faavavau. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 298. 298 le pese tatou pese atu ai i le Atua. Ua usu mai au leo lelei, ua aumai mo le aso nei, ia ou talia ma faaauau, au mea alofa le. O le tatalo faamanuia. Tumau maia i luga o Samoa ma Samoa i le lalolagi atoa, ma lau fanau faatuatua, o le manuia o le filemu ma le alofa tunoa o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafuta pea i matou e lou lava Agaga Sa, nei ma seia oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene.